edan. Godin. Wah, si goblok. Kalau kader gara Rodian segala. Aduh. Enak temen. Batur mah puasa ya madar Godin. Mana mah lebaran kuda. Lebaran kuda puasa kuda, lebaran muning puasa tara, lebaran hayang gini. Aduh, Al, wareg aing euy. Puasa kieu Godin Ya. Tapi saya pada saat ini kumaha nih? Emang Pamajikan bisi balik. Wah, gamak Tadi saya pohon tadi kumaha.